иааз. Шәыззеизаҳгазгьы жәдыруазар акәхап, Аԥсны аҟазара аҿар реидгыла даҽазныкгьы аӡыргара иазкуп. Раԥхьаӡатәи аӡыргара мҩаԥган ақалақь Москва аԥҵарамза 5 рзы. Аҿиара ҟаларц азыҳәан, аиаша уҳәароуп, егьа иџьбаразаргьы. Ҳара жәытәнатә аахыс ҳаиқәзырхоз, ԥхьаҟа ҳазгоз, ҳара ҳаԥсҭазааратә еилкаароуп, ҳара ҳдунеихәаԥшышьоуп, ҳара ҳалахтыроуп, ҳара ҳкультуроуп, ҳара ҳаԥсуароуп. Для нас, для нашего союза первая задача — видеться, делать творческие дела. Да? Этот союз будет дышать только тогда, когда будут проводиться творческие мероприятия. И наш народ нуждается именно в объединении творческой молодежи.